Matilah engkau mati, kau akan lahir berkali-kali. Sang penyair pernah menulis sebaik puisi ini di atas secarik kertas lusuh. Saat itu dia masih berambut panjang menggapai pundak dan bersuara parau kerana banyak berorasi di hadapan buruh. Ia menyelipkannya ke dalam sebuah buku tulis bersampul hitam dan mengatakan itulah hadiah darinya untuk ulang tahunku yang ke-25. Sembari mengepulkan asap rokoknya yang menggelung-gelung ke udara, dia mengatakan aku harus selalu bangkit meski aku mati. Tetapi hari ini, aku akan mati, aku tidak tahu apakah aku bisa bangkit. Setelah hampir tiga bulan disekap dalam gelap, mereka membawaku ke sebuah tempat hitam kelam. Selama tiga bulan, Mataku dibebat kain hapak yang hanya sesekali dibuka saat aku berurusan dengan tinja dan kencing. Aku ingat pembicaraanku dengan sang penyair. Dia berkata bahawa dia tak takut pada gelap kerana dalam hidup ada terang dan ada gelap, ada perempuan dan ada lelaki. Gelap adalah bagian dari alam, kata sang penyair. Tetapi jangan sampai kita mencapai titik kelam. Kerana kelam adalah tanda kita sudah menyerah. Kelam adalah sebuah kepahitan, satu titik ketika kita merasa hidup tak bisa dipertahankan lagi. Aku tak tahu apakah saat ini aku sedang mengalami kegelapan atau kekelaman. Mataku dibebat, tanganku diborgol. Apakah ini gelap yang kelap menjadi pagi yang lambat-lambat menghurai cahaya matahari pagi atau gelap seperti sumur yang tak menjanjikan dasar. Selama sejam kami berputar-putar, aku sudah bisa menebak ada empat lelaki yang mendampingiku. Setelah berbulan-bulan mereka sekap di tempat yang gelap, aku sudah mulai mengenal bau tubuh mereka. Satu lelaki menyetir yang jarang bersuara. Seseorang di sebelahnya jarang mengeluarkan komentar kecuali jika harus membentak kedua lelaki yang mengapit di kiri kananku di kursi belakang diala si mata merah satu-satunya dari mereka yang pernah kulihat wajahnya dan kukenali dari bau rokok kreteknya yang menghambur dari mulutnya di sebelah kanan dan kiriku pasti kedua lelaki besar yang biasa kusebut manusia pohon dan si raksasa yang mengirim bau keringat tengik Inilah celakanya jika sejak kecil kita diajarkan menajamkan indera penciuman karena ibu adalah seorang koki yang dahsyat. Dalam sekejap, aku bisa membedakan aroma tubuh satu orang dengan yang lainnya. Setelah lebih dari sejam kami berada di atas mobil dengan mata yang masih ditutup dan tangan terikat, akhirnya si manusia pohon menarikku keluar mobil dan bersama yang lain menggiringku ke sebuah tempat udara terbuka. Aku ditendang agar berjalan dengan lekas. Jalan semakin menanjak dan aku mendengar debu ombak yang pecah. Aku bisa mencium aroma asin laut di antara angin yang mengacak rambut. Sekali lagi, suara ombak yang deras itu pecah tak seirama. Di manakah aku? Apakah kami masih di wilayah Jakarta? kerana aku sering berhenti untuk mengira-ngira lokasi, sebuah tangan besar mendorong punggungku agar aku berjalan lebih cepat. Setelah berjalan cukup jauh, kini salah satu dari mereka berteriak agar aku menaiki sebuah speedboard. Bau asin laut kembali menusuk cuping hidungku. Ku dengar seseorang menyalakan motor speedboard itu. Seseorang yang lain sekali lagi menendang punggungku agar aku berlutut. Sial, perlahan aku mencoba duduk dan tampaknya mereka tak keberatan. Begitu saja perahu motor itu melaju. Meski wajahku masih tertutup karung, aku masih bisa merasakan cipratan air laut. Angin laut terasa menyelip di antara pori-pori kain karung yang menyelimuti mukaku yang penuh darah dan luka. Pedih luka bibir dan tulang hidungku yang patah semakin menggigit kerana asin air laut, tetapi angin yang menerpa itu terasa seperti sebuah pembebasan. Debar jantung semakin menggedor-gedor dada, seolah ia siap mencelat keluar, tetapi aku mencuba menghadapi suara permukaan laut yang dibelah perahu motor itu. Tak terlalu lama, perahu motor terasa melambat. Mungkin kami sudah tiba di tempat tujuan, entah pulau apa, aku tak tahu. Aku dipaksa turun. Agak sulit berjalan di tepi tebing dengan kaki telanjang, sementara aku bisa mendengar suara ombak dari bawah sana. Sepasang kaki ini hanya setengah berfungsi karena selalu menjadi sasaran ditindas kaki meja atau ditendang hingga retak. Si perokok berteriak dengan suara parau agak aku berjalan dengan cepat. Perjalanan semakin menanjak, rasanya kami menaiki sebuah bukit karang yang tak terlalu tinggi aku masih bisa mendengar bunyi ombak yang datang dan pergi. Deburan pertama, deburan kedua, terdengar langkah sepatu las yang menginjak kerikil. Satu tangan yang besar membuka bebat kain penutup mataku dengan kasar. Dengan pandangan yang masih buram, mungkin terlalu lama menatap gelap, aku baru menyadari bahawa kami berdiri di atas bukit karang di tubik pantai. Ternyata matahari belum sepenuhnya turun. Jam berapakah kini? Sudah senjaka ini. Pukul 4, 5. Betapa kosong dan sunyi pulau ini. Kulihat serombongan burung belibis yang terbang rendah, mendekati dan mengusap permukaan laut. Kini aku mafhum. Mereka telah membawaku ke tepi pantai, ke tepi kematian. Matilah engkau mati. Kini mereka mengikat tanganku dengan besi pemberat. Tangan kiri, lalu tangan kanan. Sesekali aku menggeliat, berusaha mencari celah dan kemungkinan meski akan berakhir sia-sia. Aku enggan memberikan tangan dan sengaja mengeraskan kepalku. Salah satu dari mereka menabuk mukaku. Ah, asinnya darah. Kau akan mati. Demikian kata si mata merah dengan semburan bau rokok tapi kau akan mati pelan-pelan. Mereka semua tertawa keras. Aku mendengar kepak sayap serombongan burung. Seolah mereka ingin membesarkan hatiku. Si mata merah mendorongku melangkah maju. Mereka menyerimpung kedua kakiku dengan besi hingga mustahil bagiku untuk bergerak. Akhirnya salah satu dari mereka menendang betisku. Aku tersungkur. Sekali lagi si perokok itu memegang bahuku dari belakang dan memaksaku berlutut. Tuhan, kita semakin dekat. Kau terasa semakin ingin menaungiku. Pada debu ombak yang kesembilan, terdengar ledakan itu. Tiba-tiba saja aku merasa ada sesuatu yang tajam menembus punggungku. Pedih, perih. Lalu, belakang kepalaku. Seketika aku masih merasakan sebatang kaki bersepatu gerigi yang menendang punggungku. Tubuhku ditarik begitu lekas oleh arus dan bola besi yang terikat pada pergelangan kakiku. Aku melayang-layang ke dasar lautan. Aku selalu menyangka pada saat kematian tiba, akan ada gempa atau gunung meletus dan daun-daun gugur. Aku membayangkan dunia mengalami separuh kiamat. Mungkin tak sedahsyat yang digambarkan cerita para orang tua, namun air laut akan naik dan merayap menutupi bumi. Manusia, binatang dan segala makhluk hidup akan tenggelam. Karena itu, aku mengira begitu aku tenggelam, kematianku akan menghasilkan guncangan besar atau Bak Dewi Kali yang perlahan menarik nyawaku dari tubuh seperti seuntai benang yang perlahan-lahan ditarik dari sehelai kain tenun, tenang tapi menghasilkan rasa yang tak seimbang. Ternyata itu hanya ilusi. Kematianku tak lebih seperti saat seorang penyair menuliskan tanda titik pada akhir kalimat sajaknya. Atau seperti saat listrik mendadak mati. Kening, begitu sunyi. Begitu sepi, aku tak relevan lagi. Mungkin ini hanya imajinasi, tetapi aku mendengar cericit burung. Mungkin mereka tengah merubung dan menggangsi permukaan laut, sementara aku tenggelam ke dasar laut mengikuti sentakan besi yang memberati kaki. Burung-burung itu mencelupkan kepala ke dalam laut dan menjengukku, mengucapkan selamat jalan sembari mencoba menjaga agar aku bisa mencapai dasar laut dengan tenang Begitu saja, berkat doa para burung, aku sudah berada di dasar laut. Dan begitu saja, ketika aku merasa dirubung oleh ratusan ikan dara, ikan sersan mayo, lantas kepalaku berdebam keras di atas salah satu koral otak. Mereka, rombongan ikan itu menciumku. Mungkin merasa belas kasih kepada mayat yang begitu sia-sia. Ini pasti sebuah ilusi, karena aku mendengar alunan musik, mencium aroma masakan ibu. Aku mendengar suara kinan berdebat dengan Daniel, suara sunu yang mencoba menengahi, suara anjani yang halus mengusap telinga yang kemudian tergilas oleh nyaringnya suara asmara. Itu semua perlahan menghilang tergantikan suara langkah bapa yang perlahan-lahan menuju dapur sambil menanyakan apa yang sedang dimasak ibu. Lalu muncul kelebatan wajah kinan yang memandangku dengan sepasang matanya yang kecil dan menyemprotkan sinar. Lantas muncul kelebatan wajah Sunu, Alex, Daniel dan Anjani. Entah mengapa aku melihat mereka semua di rumah hantu. Di Sriegan, di pojok Yogyakarta. Semua berbau saling berkelebatan seperti sebuah pemutaran filem hitam putih yang dipercepat. Aku merasakan arus bawah laut itu berputar-putar memelukku. Begitu erat, begitu hangat, seolah aku adalah bagian dari laut ini. Mungkin itu sebabnya ibu dan bapa memberiku nama Biru Laut semakin dalam, entah berapa ribu meter aku melayang menuju dasar. Dan akhirnya tubuhku berdebam melekat ke dasar laut. Di antara karang dan rumput laut disaksikan serombongan ikan-ikan kecil yang tampaknya iba melihatku. Aku menyadari, aku telah mati. Tubuhku akan berada di dasar laut ini selama-lamanya dan jiwaku telah melayang entah ke mana. Sementara ikan-ikan biru, kuning, ungu, jingga mencium pipiku, seekor kuda laut melayang-layang di hadapanku, aku mendengar suara ketukan yang keras. Sebuah ketukan pada sebilah papan kayu. Bapa, ibu, asmara, anjani dan kawan-kawan, dengarkan ceritaku. Seagan tahun 1991, suara ketukan itu berirama. Aku baru menyadari bunyi ketukan halus itu datang dari jari-jari Sunu pada pintu calon rumah kami di Slegan, di sebuah pojok terpencil di Yogyakarta. Ah, rambut Sunu masih pendek dan rapi. Tahun berapakah ini? Kawan-kawanku tampak masih muda. Aku terlempar ke masa mahasiswa ketika kami masih mencari-cari tempat untuk berdiskusi sekaligus bermalam dengan aman jauh dari intaian Intel. Peristiwa penangkapan tiga aktivis Yogyakarta tiga tahun sebelumnya masih saja terasa panas dan menghantui kami. Pintu ini terbuat dari kayu jati, kata Sunu dengan suara yakin. Dari kami berlima, hanya Sunu yang paling faham urusan bangunan. Karena itulah aku mengajaknya bersama Kinan untuk melihat rumah ini. Lantas saja Daniel dan Alex memutuskan ikut-ikutan. Tentu saja itu bukan keputusan yang bijak, kerana Daniel seperti biasa, akan menganggap segala di dunia ini perlu diperdebatkan. Udara yang panas bisa jadi pangkal keributan. Nyamuk yang gemar merubung kakinya sudah pasti menyebabkan kehebohan. Mahasiswa yang tak pernah membaca puisi Rendra atau anak muda yang tak peduli dengan pemberangusan buku-buku yang dianggap kiri akan menghasilkan Daniel yang brutal, menyerang si mahasiswa dungu dengan serangan verbal tak berkesudahan. Mengajak Daniel ke rumah ini sebetulnya bukan rencanaku. Itulah gunanya Kinan. Selain dia akan menjadi penentu terakhir kami semua mengakui Kinan sering memberikan argumen paling masuk akal dalam banyak hal. Yang lebih penting lagi, Kinan berfungsi untuk menyetop kerewelan Daniel. Beberapa detik setelah Sunu membuka pintu dengan kunci dari pemilik rumah, terdengar derit engsel yang sudah berkarat. Di hadapan kami terbentang sebuah ruangan yang sangat luas dengan lantai yang tampaknya tak pernah disapu berbulan-bulan. Beberapa kursi kayu yang berserakan nampak lapuk busuk kerana terkena bocoran air hujan di beberapa titik. Ada dua buah jendela panjang menghadap ke teras dan dua jendela pada setiap sisi kiri dinding. Sebagian besar kaca jendela itu sudah pecah. Sebelah kanan dinding juga terdiri dari satu jendela yang sudah rusak dan sia-sia. Alex yang selalu berbicara dengan kameranya mulai memotret setiap pojok setiap jengkal lantai dengan kotoran setebal 2 cm setiap pintu dan jendela yang menurut sunu terbuat dari kayu jati itu aku merasa Alex memutuskan merekam sudut rumah yang menarik hatinya sebelum Gusti yang matanya juga seperti lensa itu melampauinya persaingan kedua mahasiswa yang bercita-cita merekam dunia ini sering merepotkan kami Alex amat hemat dalam merekam, tapi sekali jadi, hasilnya amat jitu dan tajam. Jika Alex terlihat emosional hingga terekam pada foto-fotonya, sehingga aku cenderung lebih menyukai karyanya, maka Gusti yang pendiam itu mengirim rasa misteri, berjarak dan dingin terhadap subjek yang direkamnya. Jika Alex cukup menghabiskan setengah rol film untuk satu peristiwa, Gusti bisa menggunakan beberapa rol. Terdengar lenguhan Daniel yang mencoba menebak-nebak manusia di zaman apa yang terakhir menempati rumah itu. Mungkin zaman Belanda, katanya bersungut-sungut menjawab pertanyaannya sendiri. Atau mungkin zaman batu, demikian ia menambahkan. Kinan asyik mengamati tembok kotor yang sudah tak jelas warnanya, atau krim atau coklat jorok. Sunu bergumam dan hanya aku yang bisa mengerti kata-kata yang dikeluarkan di antara sepasang bibirnya yang jarang bicara itu, kita bisa berpatungan untuk membeli cat. Kinan seolah tak mendengar ucapan Sunu atau lenguhan Daniel yang mirip suara kerbau karena lebih sibuk mengusap-usap tembok, seolah permukaan tembok kotor itu adalah hamparan kain sutera. Ruang besar ini bisa kita gunakan sebagai tempat diskusi. Pasang tikar saja, aku mencuba mengatasi suara gerundelan Daniel yang kini mencuba menyodok-nyodok sarang laba-laba di pojok plafon dengan menggunakan sebatang kayu yang semula tergeletak di pojok ruangan. Sunu kelihatan tak peduli komentar Daniel. Dia membuka pintu ruangan yang terletak tepat di sisi kiri belakang. Aku membuntuti Sunu dan rasanya kami sama-sama langsung tahu ruangan besar itu harus kami sulap menjadi sekretariat, tempat kami kelak melakukan kegiatan administratif untuk diskusi dan rencana gerakan. Gerakan mahasiswa Winatra sudah dideklarasikan secara serentak di beberapa kota. Kaki rasanya gatal jika kami hanya berdiskusi sepanjang abad tanpa melakukan tindakan apapun tiba-tiba terdengar suara jeritan Daniel. Sunu berlagak tuli kerana sibuk mengetuk-ngetuk dinding ruang depan. Artinya akulah yang bertugas mencari tahu sumber keributan Daniel. Begitu ku masuki lorong yang menghubungkan ruang depan dengan belakang, cuping hidungku diserang aroma pesing yang memualkan. Suara Daniel semakin nyaring ternyata ada tiga buah kamar mandi kecil dan toilet yang selama ini tampaknya digunakan orang-orang yang lalu lalam kerana mengetahui rumah ini tak ditempati. Daniel menyumpah-nyumpah dan mulai menjabarkan teori mengapa Indonesia tak akan pernah maju kerana masyarakat kita tak menghargai kebersihan dan masih senang membuang sampah sembarangan, dia menjawab pertanyaannya sendiri. Kita bisa membersihkan ini. Demikian Kinan mencoba menyetop gerutuan Daniel dengan segera menyiram kamar kecil yang luar biasa pesing itu dengan selang air. Keran air ternyata berjalan dengan baik. Aku meninggalkan keduanya yang masih beradu pendapat dan menjenguk dapur di belakang yang menghadap kebun. Pemilik rumah ini bahkan meninggalkan sebuah kompor sebuah lemari piring dan sebuah meja makan yang mungkin lebih sering digunakan untuk mengolah bahan makanan. Aku rasa kita ambil saja, Lawur. 6 juta rupiah setahun, jauh lebih murah daripada pelem kecut, kata Kinan mengingat harga sewa di tempat kami sebelumnya. Ini tempat busuk. Cari yang lain saja, kata Daniel dengan wajah masam. Lokasi sangat jauh dari mana-mana. Banyak yang harus direnovasi dan sudah jelas kita tak punya dana sebesar itu. Belum lagi julukan masyarakat setempat. Apa julukan rumah ini? Dan Kinan bertanya menyembunyikan senyumnya. Rumah hantu, mereka bilang setiap malam Jumat ada hantu yang tidur-tiduran di sini. Alex menyela sambil terus memotret dapur atau mungkin lebih tepat untuk menamakannya bekas dapur. Tentu saja kami tak peduli dengan hantu yang tidur-tiduran pada malam Jumaat atau mungkin hantu yang memasak mi instan pada malam Senin. Kami juga tak peduli betapa kotornya dan berantakannya rumah ini, kecuali Daniel yang super bersih dan sedikit manja itu kerana pembagian tugas untuk berbersih selalu ketat dan rapi. Kami semua mematuhi pembagian kerja itu sehingga tak sulit membayangkan rumah besar atau rumah hantu zaman Belanda ini akan menjelma sebagai sekretariat sekaligus tempat kami menetap. Sunu sudah mulai mencatat apa saja yang perlu diperbaiki dan cukup hanya dicat atau dibersihkan. Jendela diberi kaca dan golden blacu yang sangat-sangat murah. Kursi-kursi tamu dan beberapa meja kerja diperbaiki dan dipenis. Kamar harus disikat. Sunu memperhatikan sambungan listrik yang kelihatannya tak terlalu bermasalah. Kami hanya harus membeli bohlam lampu. Hanya kamar mandi dan dinding yang akan makan dana yang lebih tinggi. Kata Sunu sambil memperhatikan tembok yang warnanya tak jelas itu. Kinan mengangguk-angguk. Kamar mandi, toilet dan dapur, Sunu. Soal tembok, jangan beli cat dulu. Aku ada ide lain. Sunu menjawil lenganku seolah aku adalah penerjemah ide Kinan. Aku mengangkat bahu kerana sungguh tak tahu apa ide Kinan untuk membuat tembok jijik itu lebih menarik selain dicat. Daniel menghampiri Kinan dan Sunu lalu menyodorkan sehelai kertas dengan wajah data. Untuk apa, Dan? Coba gambarkan peta bagaimana seseorang yang berangkat dari kampus bisa mencapai rumah ini. Sebelum Kinan membuka mulutnya, Alex segera membalas dengan sigap lengkap dengan irama dan aksen Flores yang merdu. Jalan godaan terus saja sampai pasar, lalu belok kanan ke arah utara. 5 km nanti bertemu perempatan, kau akan menemukan sebatang pohon beringin. Belok kiri, 300 meter dari sana masuklah ke desa Petai, jalan terus melalui sekolah taman kanak-kanak yang berpagar merah, terus saja mengikuti jalan yang menurun. Nanti masuk lagi ke gang yang agak sempit, terus saja, nah, rumah di sebelah kiri. Dengan patokan sebuah pohon beringin lain yang jauh lebih besar dan sudah tua dan akar yang menggapai tanah. Jawaban Alex bukan menenangkan Daniel, tapi malah membuat wajah Manado yang putih itu menjadi merah. Itu artinya darahnya naik ke ubun-ubun. Selain begitu banyak yang harus diperbaiki. Daniel mempersoalkan bagaimana bisa mencapai rumah hantu itu jika untuk mengucapkan arah jalan saja sudah makan waktu 15 minit. Bagaimana caranya kami mendapatkan dana untuk merenovasi dan mengecat serta memperbaiki kamar mandi yang berantakan itu? bagaimana caranya kami bisa menyampaikan informasi kepada kawan-kawan bahawa kini diskusi dan sekretariat mahasiswa Winatra sudah pindah ke tengah hutan desa Petel. Daniel mengucapkan itu seperti seorang aktor teater yang tengah membacakan monolog di atas panggung. Kinan menjawab monolog panjang itu dengan tenang. Soal perbaikan, serahkan pada Sunu dan aku kau tak perlu pusing perkara julukan rumah hantu itu bagus kerana itulah yang menyebabkan sewa rumah ini jadi murah sekali soal jarak dan keruatan arah Kinan menatap wajah Daniel yang tampaknya belum puas berteater justru itu kelebihannya kerana rumah hantu ini tersembunyi kita akan aman rasanya para lalat itu akan suka menemukan desa ini kita bebas mendiskusikan buku siapa saja, apakah karya Laclau atau Ben Anderson, atau bahkan novel Pak Pramudia akan menghirup udara merdeka di sini. Tiba-tiba saja Daniel terdiam. Segala monolog teater yang dipersiapkannya gugur seketika karena dia baru menyadari betapa jeniusnya Kinan. Peristiwa penangkapan para aktivis kerana memiliki sejumlah buku terlarang termasuk karya Pramudia Anantatur yang terjadi tiga tahun lalu, masih menghantui kami, terutama mahasiswa yang sangat suka membaca sastra atau buku-buku pemikiran kiri. Tentu saja lokasi seyegan di desa peta Margoda di ini adalah sebuah pilihan tepat. Lokasi rumah hantu ini terlalu gila, jauh dari tengah kota dari kampus atau sebutlah jauh dari peradaban namun di mata kinan ini sebuah lokasi yang strategis kami akan merasa aman melakukan berbagai kegiatan diskusi mahasiswa dan aktivis hingga persiapan pendampingan petani di beberapa daerah di Jawa Tengah dan Jawa Timur rupanya Daniel baru menyadari dengan terang benderang untuk dia, segalanya harus diverbalisasi agar paham mengapa Kinan harus mengambil keputusan taktis itu. Meski kami berpretensi menganggap semua keputusan diambil bersama-sama, sesungguhnya Kinan sering menjadi pengambil keputusan. Dan kami membiarkannya karena berbagai alasan. Keputusan Kinan sering menyelesaikan silang pendapat antara Sunu dan Daniel, antara Alex dan Daniel atau antara siapa saja melawan Daniel. Bagi kami, Kinan selalu berfikir realistis dan taktis. Selain itu, Kinan adalah senior kami. Usianya dua tahun lebih tua daripada kami. Dialah jembatan kami kepada Arifin Bramantio, senior aktivis wirasana yang menjadi Indok Winatra. Sunu dan Daniel tentu saja mengenal Bram dari berbagai acara kegiatan pers mahasiswa beberapa tahun lalu ketika Bram masih rajin kuliah. Tetapi aku baru mengenal Bram secara dekat melalui Kinan. Aku mengenal Kasih Kinanti setahun lalu di kios Mas Yunus. Langganan kami berbuat dosa. Di sanalah kawan-kawan sesama pers mahasiswa diam-diam menggandakan beberapa bab novel anak semua bangsa, dan berbagai buku terlarang lainnya. Seingatku, Kinan tengah membuat fotokopi buku-buku karya Ernesto Leclaud dan Ralph Miliband yang akan menjadi bahan diskusi. Sebetulnya aku pernah bertemu Kinan sekilas di beberapa acara pers mahasiswa di kampus tapi aku hanya mengenalnya sebagai Kasih Kinanti dan ternyata dia juga sudah mengetahui namaku dari beberapa tulisanku di koran mahasiswa Aulagong Kinan panggil aku Kinan saja katanya dengan suara tegas ketika aku memanggilnya dengan nama lengkap Aku tersenyum bergurau mengatakan bahwa itu mengingatkan aku pada tokoh Georgina dalam Seri Lima Sekawan yang lebih suka dipanggil George atau tokoh Josephine dalam Little Women yang ingin dipanggil Joe. Kinan hanya menghela nafas. Mungkin kerana dia menganggap referensiku terlalu borjuasi atau terlalu klasik atau sangat tidak relevan untuk masuk dalam pembicaraan kami. Aku heran melihat Kinan melakukan penggandaan pada mesin fotokopi itu tanpa bantuan, sementara Mas Yunus malah duduk merokok di pojok kios itu. Mas Yunus hampir seperti bagian dari lingkaran kelompok mahasiswa yang gemar membuat fotokopi barang terlarang seperti buku-buku kiri, buku karya sastrawan Amerika Latin yang sedang digemari anak muda di Indonesia yang membuat aparat pemerintah gatal-gatal hingga buku porno yang biasa digandakan oleh anak-anak SMA yang terdiri dari murid yang hormonnya baru meledak. Senengah pancen ditandangi dewek Kata Mas Yunus sambil menunjuk bagaimana Kinan mengukur kertas kosong agar penggandaan tidak miring dan terukur rapi. Aku mengangguk dan menanti. Dalam hidup memang akan selalu ada sosok yang sangat ingin mengontrol segalanya, bahkan sampai ukuran kertas atau ketebalan tinta, dari pemilihan bentuk rumah hingga letak dapur dan kamar mandi. Sebelum berkenalan lebih jauh, aku sudah menduga Kinan pasti anak tertua di dalam keluarganya. Sambil duduk di sebelahnya, melihat sinar mesin fotokopi itu sesekali memberi nyala pada wajahnya, kami berbincang seperti kawan lama. Sama seperti aku, Kinan juga lahir dan besar di Solo. Bapaknya Bambang Prasojo adalah pegawai pegadaian yang setiap bulan Juni harus menghadapi para orang tua yang menggadaikan barang-barangnya, karena itulah bulan-bulan gawat orang tua menghadapi gerogotan tahun ajaran baru sekolah, seragam, buku dan alat tulis. Dari sepedah motor hingga panci presa kuka, kata Kinan sambil membereskan semua fotokopinya yang sudah selesai sambil membantuku membuat fotokopi anak semua bangsa, dia memutuskan menggandakan seluruh buku karya Pram itu sambil bercerita. Menurut Kinan, dia tak akan pernah melupakan para ibu yang akhirnya harus merelakan apapun barang terakhir yang mereka miliki tergadai, kerana pada akhirnya tak mampu membayar kembali. Mereka menetap di sebuah kompleks pegawai pegadaian di Jumapolo, cukup jauh dari tempat tinggal kami di Lawian. Sejak berusia dini, saya merasa ada problem besar dalam situasi sosial ekonomi, katanya dengan nada serius. Dia menceritakan, sesungguhnya ibunya melahirkan empat anak, tetapi adik bungsunya lahir meninggal dihajar demam berdarah ketika masih balita. Saat itu, dia berusia lima tahun dan mengenal kematian pada usia dini adalah sebuah luka yang sulit disembuhkan. Setelah remaja, Kinan menyimpulkan bahawa kematian anak-anak pasti salah satu problem negara berkembang. Dan itu pula yang mendorong dia memutuskan memilih fakultas politik untuk melahap semua teori politik ekonomi yang barangkali bisa menjawab tanda tanya besar dalam dadanya. Sudahkah tanda tanyamu terjawab, tanyaku. Kinan menggeleng, tetapi dia mengaku hatinya terhibur ketika orang tuanya akhirnya siap memiliki anak lagi. Layang dan setah, bayi kembar sehat yang berbeda 12 tahun dengan Kinan, menjadi pelipur hati akibat kehilangan adik bungsu. Fotokopi novel Anak Semua Bangsa selesai. Kami membungkusnya dengan koran berlapis-lapis. Aku betul-betul ingin tahu apa yang ingin dia lakukan dengan teks Miliban dan leklau yang rumit itu. Kami akan mendiskusikan pemikiran mereka. Datanglah, Kinan tersenyum. Kamu dipersamakan, akan kukabari kalau ada diskusi. Aku juga perlu fotokopi buku Pram yang ini. Kami baru punya Bumi Manusia. Karena peristiwa penangkapan para aktivis masih saja menggelayuti Yogyakarta, membawa-bawa fotokopi buku karya Pramudia Ananta Tur sama saja dengan menenteng bom, kami akan dianggap berbahaya dan pengkhianat bangsa. Kinan dan aku bersepakat membawa pulang fotokopi masing-masing ke tempat kos dan berjanji bertemu lagi besok siang sesudah kuliah pagi. Dia ingin membicarakan sesuatu denganku. Kinan menepati janjinya. Keesokan harinya, seusai kuliah sejarah sastra Inggeris yang hampir selalu minim mahasiswa, kami bertemu lagi di warung Bu Retno di pinggir selokan Mataram. Aku senang sekali ketika Kinan mengusulkan warung ini kerana situasi kantongku sedang menipis, dan Bu Retno selalu bersedia memotong satu dada ayam goreng nan lezat itu menjadi dua agar kami bisa membayar separuhnya saja. Aku juga senang kerana Bu Retno selalu tampil rapi dengan kain dan kebaya bunga-bunga. Saat dia mengambilkan lawuk, aku selalu bisa mencium wangi bedak mawar yang segar dan manis. Pada saat membayar, aku selalu berlama-lama agar ada alasan menghirup bau bedak itu. Kinan ternyata pemakan segala, tanpa tedeng aling-aling dia memesan nasi setinggi gunung, orak-arik tempe, urap, dan dua macam sambal, hijau dan merah, dan sebagai penutup dia minta nasinya disiram kuah gulai ayam yang panas mereka. Begitu takjub aku melihat pesanannya kerana belum pernah melihat perempuan yang menikmati nasi warung tegal sebagaimana asmara jati menggauli makanan di hadapannya tanpa sungkan, tanpa malu. Kok diam, ayo pesan, katanya sambil mengunyah dengan asyik. Aku memesan nasi dan lauk yang sama, yakni kuah dan sambal, dan terkadang urap gratisan, kerana Bu Retno yang baik hati, Lantas duduk di sampingnya. "Kangen tengkleng ya," katanya melihat aku meminta kuah gulai yang begitu banyak hingga menyiram seluruh nasi. Aku tersenyum. "Tengkleng buatan ibuku tak ada tandingannya. Sejak kecil Asmara dan aku ikut membantu memasak," kataku. "Nama adikmu Asmara, bagus sekali." Aku mengangguk. Kinan tampaknya faham aku tak terlalu agresif dalam menceritakan diri sendiri. Sembari terus makan, Masya Allah dia minta tambah nasi. Kinan terus menerus menanyakan tentang asmara jati yang kukatakan adalah adik yang tingkah lakunya lebih seperti kakak kerana dia lebih bawel dan lebih suka mengatur. Tak kusampaikan bahawa tingkah Kinan mengingatkan aku pada asmara tentang ibu yang pernah mengatakan karakter kami seperti langit dan bumi, meski berasal dari rahim yang sama. Asmara jelas anak kota dan anak sekolahan yang tertib, sementara aku anak sembarangan yang entah kenapa selalu memperoleh angka tertinggi di kelas sejak sekolah dasar. Sejak kecil Asmara sering menyatakan ingin menjadi doktor atau pengacara, profesi yang keren sekaligus membantu orang. Sedangkan aku tak tahu ingin menjadi apa. Dengan nyaman aku menjawab pertanyaan tentang kerja bapakku sebagai wartawan harian solo. Beliau yang mengajarkan kami berdua sejak kecil untuk mencintai bacaan, kataku. Kami melahap semuanya dari koran hingga buku-buku. Dari komik wayang hingga buku-buku klasik karya semua penulis Eropah dan Amerika Latin yang sudah diterjemahkan ke dalam bahasa Indonesia. Ku ceritakan juga tentang keputusan keluarga kami untuk pindah ke Jakarta kerana pekerjaan bapa yang menyebabkan lebih banyak akses pada buku-buku bacaan yang tak tersedia di Solo atau Yogyakarta, tapi ongkos pindah kota itu adalah aku kehilangan kawan-kawan. Aku juga mengakui kesenanganku bergumul dengan kata-kata, menulis cerita, mengulik bahasa asing dan akrab dengan karya sastra dimulai kerana bapak. Untuk kali pertama, aku menyaksikan pembacaan puisi rendra di Taman Ismail Marzuki dan juga pertunjukan drama teater koma. Mata Kinan terlihat bersinar-sinar mendengar ceritaku dan mengomentari bahawa ternyata aku bisa juga berbicara agak panjang. Dia bertanya tentang ibuku, apakah beliau bekerja kantoran atau mengurus rumah tangga? Aku menjawab bahawa ibuku sama seperti banyak ibu di Solo melakukan keduanya. Mengurus kami sekaligus bekerja menerima pesanan katering. Ibu mengaku dia menerima pekerjaan katering hanya kerana kami serumah memang gemar makan enak. Tapi setelah dewasa, aku faham ibu ingin memiliki tabungan untuk ongkos sekolah kami. Gaji bapa sebagai wartawan terlalu minim aku mencoba menutup semua tanya jawab ini kerana saat itu menyadari aku terlalu banyak bercerita tentang diri sendiri pada orang yang baru ku kenal. Kinan terlihat memahami keenggananku. Dengan Louis dia bercerita bagaimana dia gemar makan di warung itu bukan hanya kerana murah, tetapi juga kerana menurut dia, sambal bawang dan sambal hijaunya adalah sambal terenak di seluruh dunia sambal buatan warung ini memang enak sekali, tetapi sambal buatan ibuku tetap yang terlesat. Tak kusadari aku mulai lagi bercerita bagaimana ibu suka memetik beberapa cabai rawit dari kebun dan mencampurkannya dengan cabai besar, bawang putih, bawang merah, sedikit terasi cirebon yang dibakar dan tiga tetes minyak jelantah. Sambal Bu Retno juga asyik. Tapi belum segila sambal buatan ibu. Kinan tampak menelan ludahnya ketika kuceritakan proses pembuatan sambal ibu. Kelihatannya kami akan berkawan baik. Tanpa kusadari pula, kuceritakan bahawa Asmara dan aku jadi pandai membuat sambal bawang dan beberapa masakan lainnya, hanya kerana kami senang makan bersama setiap hari minggu. Tentu saja kebiasaan ini sudah mulai jarang dilakukan sejak aku kuliah di Yogya. Kinan lantas bertanya satu pertanyaan yang menurutku paling penting dari seluruh pertemuan pertama ini. Sebuah pertanyaan yang kelak kusadari sadari menjadi titik perputaran hidupku, iaitu, mengapa aku memilih kuliah di Yogya dan bukan di UNS? Semula aku mencuba bergurau dengan mengatakan yang jelas aku memilih Yogya bukan kerana kulinernya, kerana makanan Solo atau Cirebon atau Jawa Barat jauh lebih cocok dengan lidahku yang tak terlalu suka masakan yang manis. Namun saat itu Kinan bertanya dengan mata yang berkilat menghujamku aku memutuskan menjawab dengan jujur bahawa aku ingin bertemu dan bertukar pikiran dengan anak muda Indonesia yang memilih berkumpul di UGM dan mengutarakan ide-ide besar. Kinan tertawa keras. Sebagian pengunjung warung memperhatikan kami. Kamu harus bisa membedakan mereka yang bermulut besar, omong besar dengan mereka yang memang serius ingin memperbaiki negeri ini katanya sambil menyelesaikan suapan terakhir dan mengeluh bahawa dia masih lapar. Sungguh menakjubkan bagaimana tubuh sekecil ini bisa menampung makanan sebanyak itu. Aku masih menikmati nasi urap dan sambal buretno ketika Kinan melempar pertanyaan serius berikutnya. Apa yang ingin ku lakukan di masa yang akan datang? Aku tertegun kerana saat itu otakku hanya penuh dengan tugas esai bentuk realisme dalam karya-karya Inggeris abad ke-19 dan ada beberapa tugas linguistik yang sangat membosankan. Melihat aku terdiam, Kinan menyerbuku dengan serangkaian pertanyaan-pertanyaan sulit. Apa yang kubayangkan tentang Indonesia 10 tahun lagi? apakah kita akan terus menerus membiarkan rezim Suharto berkuasa selama-lamanya, atau apakah aku ingin berbuat sesuatu? Aku menganga mendengar pertanyaan sebesar itu. Aku mahasiswa semester 3 Fakultas Sastra Inggeris, kataku agak gugup. Yang diam-diam membaca buku Pramudia bukan hanya kerana estetika sastra, tetapi kerana ada suara lain yang mendorongmu. Kinan memotong kalimatku. Mungkin kerana aku ingin belajar menulis seperti beliau, seperti para penulis lainnya yang begitu fasih berekspresi, jawabku perlahan. Lawut, aku yakin suatu hari kau akan menjadi penulis besar. Kinan menatapku. Aku merasakan bagaimana jantungku seolah menggelepar. Beberapa tulisanmu ku baca dan untuk mahasiswa sepertimu, kamu menggali dengan dalam. Bahasamu tidak klise. Aku sangat yakin kamu bukan hanya ingin menulis tentang awan gemawan atau bulan sabit yang ditemani ranting di sebuah malam, kata Kinan. Dia menatapku, sebagai seorang mahasiswa hijau, apa yang bisa kita lakukan untuk mengguncang sebuah rezim yang begitu kokoh berdiri selama puluhan tahun? Dengan fondasi militer yang sangat kuat dan ditopang dukungan kelas menengah dan kelas atas yang nyaman dengan berbagai lisensi dan keistimewaan yang dikucurkan oleh order baru, baru pertama kali aku bertanya dengan kalimat sepanjang itu. Kinan tersenyum dan menyuruh aku segera menyelesaikan makan siangku. Kau tahu apa yang terjadi saat aku masih mahasiswa hijau? Aku menggeleng dan aku yakin Kinan tak membutuhkan jawapan. Bram dan aku pernah ditahan bersama beberapa kawan lainnya ketika menemani warga Kedongombo yang bertahan di lokasi. Aku terdiam, kini benar-benar berhenti mengunyah. Kinan bercerita bagaimana warga Kedongombo yang dijanjikan ganti rugi 3000 rupiah per meter persegi dan ternyata mereka akhirnya hanya diberi RM250 per meter persegi. Sebagian warga yang sudah putus asa menerima ganti rugi, tetapi sekitar 600 keluarga bertahan dan mengalami intimidasi. Kami mendampingi mereka yang bertahan, ikut membantu membangun kelas darurat untuk anak-anak dan rakit untuk transportasi. Lalu, apa alasan mereka menangkap kalian? Alasan menahan dan menyiksa tak pernah penting di mata mereka, Lawot. Warung Bu Redno sudah agak sepi, hanya kami berdua dan seorang mahasiswa yang baru saja masuk dan duduk di pojok. Hanya beberapa pekan setelah kegiatan itu kami ditahan. Sekitar tujuh orang, satu persatu diinterogasi dan ditempeleng, disiram air serta ditelanjangi. Aku tercekat. Kau juga. Mira dan aku digarap aparat perempuan. Kami tidak sampai ditelanjangi, tapi mereka berteriak-teriak tepat di telinga kami. Menanyakan siapa pimpinan kami, siapa yang menghasut penduduk untuk melawan. Demikian bahasa aparat, kata Kinan. Aku tak bisa berkata apa-apa sampai teringat sesuatu. Aku teringat sebuah esai foto majalah Terra. Kinan diam menatap mataku. Foto pertama dalam serial itu adalah sebuah tangan yang menunjuk ke suatu arah. Foto kedua, penduduk Kedong Ombo. Foto-foto itu hingga kini menggangguku. Kinan tersenyum. Ya aku ingat bahkan wartawan yang ke sana pun sering dibuntuti intel. Tiba-tiba saja mata Kinan menangkap seseorang di pojok warung. Tama, ayo gabung. Mahasiswa tadi, yang di pojok dan tengah asyik dengan nasi campur bu retno, mengangkat wajahnya yang penuh jejak kumis dan jenggot belum dicukur. Dia mengucapkan, hai, dengan mulut penuh dan mengangkat tangannya. Itu naratama, seangkatanku di fisik. Jarang kuliah, lebih banyak wiri di geng road bersama yang lain, Kinan menjelaskan. Aku mengangguk kepada Tama dari jauh dan dia membalasnya dengan senyum. Kinan menepuk bahuku. Ayo, selesaikan makan siangmu. Aku ingin memperkenalkanmu pada seseorang. Bertubuh kurus dan tinggi, berkulit bersih, berkacamata dengan bingkai hitam dan rambut ikal, Arifin Bramantio sama sekali tak terlihat sebagai seorang pemimpin atau pendiri organisasi anak-anak muda. Dia lebih mirip sosok stereotip mahasiswa kutubuku yang lebih nyaman melekat di perpustakaan kampus atau yang berjam-jam menganalisa buku Kapital yang luar biasa sulit itu daripada sebagai orang yang mendampingi petani untuk menuntut haknya. Embah Mian katanya menjawab pertanyaanku tentang jejak titik pencerahannya. Sore itu kami mengunjungi tempat kos Bram di Kaliurang yang begitu sempit. Hanya terdiri atas sebuah kamar tidur dengan dua buah jendela kecil. Sebuah poster Che Guevara, siluet dengan topi yang dikenakannya berlata belakang warna merah, yang selalu saja membakar gelora mahasiswa dan anak-anak muda di Indonesia. Sebuah rak dari beberapa papan yang ditopang dengan batu-bata yang dipenuhi buku-buku. Puluhan sisa poster dan spanduk aksi melawan penggusuran kedung ombok. Bram menceritakan masa kecilnya di Cilacap. Embah Mian, salah satu ibu di desanya yang menetap di belakang rumah kakek Bram, ditemukan tewas gantung diri kerana terlibat hutang lintah darat. Untuk anak berusia lima tahun, adegan seorang ibu tua yang tergantung dengan tali terus melukai benak dan hati, kata Bram. Dia menceritakan bahawa Embah Mien adalah ibu yang sesekali menggendongnya jika orang tua atau kakeknya sedang pergi. Jenazah yang tergantung itu diturunkan dan digotong beramai-ramai ke atas dipan di antara suara isak tangis. Perlahan Bram hanya tahu bahawa Embah Mien, tetangganya yang begitu menyayangi dan mengasuhnya itu memiliki hutang dan begitu saja tewas. Aku meradang, kata Bram dengan murung. Aku marah pada semua orang termasuk pada kakekku. Belakangan aku faham konsep peminjaman pada lintah darat. Bagaimana seseorang bisa terjerat kerana bunga yang besar dan barang-barang berharga milik mereka, dari motor hingga rumah, bisa hilang diserobot para lintah darat. Diam-diam Mbah Mian akhirnya memutuskan hidupnya dengan seutas tali. Ini luka besar bagi Bram kecil yang berusia 5 tahun. Bram mengaku terus menerus dihantui pertanyaan mengapa Embah Mian memilih untuk mati daripada menghadapi hutang yang bertumpuk. Semakin aku tumbuh dan semakin melahap banyak bacaan, perlahan aku menyimpulkan bahawa ada dua hal yang selalu menghantui orang miskin di Indonesia, kemiskinan dan kematian. Sejak saat itu Bram merasa harus lebih dekat bersama kakeknya di Cilacap daripada mengikuti orang tuanya yang pindah ke Bogor. Aku merasa harus banyak belajar apa yang diinginkan petani di desa, katanya sambil terus menceritakan bagaimana sulitnya meyakinkan orang tuanya agar mengizinkan dia menempuh pendidikan menengah di Cilacap. Selain mereka tak ingin berpisah dengan Bram, Ayahnya curiga Bram hanya ingin bebas dan membandel. Ingin keluar dari petah hidup yang sudah dirancang orang tuanya. Dia ingin Bram dan adiknya hidup tertata rapi dan steril dari kuman. Demikian Bram membahasakan pemikiran orang tuanya di masa lalu. Tetapi Bram yang memang ahli merangkai kata dan pandai membuat hati mekar itu berhasil meruntuhkan keraguan ayahnya. Persyaratannya, Bram harus tetap rajin mengaji. Dan dia memang menunaikan janjinya, mengaji pada sore hari, meski sesekali membolos kerana ikut kesebelasan sepak bola sekolahnya. Ketika Bram meminta izin orang tuanya untuk meneruskan SMA di Yogyakarta, ayahnya mulai curiga, apalagi melihat kamar Bram di desa yang hanya terdiri dari kasur dan ratusan buku-buku yang sudah melampaui bacaan anak-anak SMP di bawah bendera revolusi pondok paman tom oliver dan kisah dua kota yang dinamakan bram sebagai periode keranjingan revolusi ayahnya tahu yogyakarta seperti magnet bagi bocah lanangnya yang terlihat semakin bengal Sekali lagi, ayah minta aku berjanji tetap rajin mengaji dan itu ku patuhi. Tentu saja saya juga menyelenggarakan diskusi bersama teman-teman SMA dan di luar SMA, kata Bram menyeringai. Kekhawatiran ayah Bram memang beralasan. Setelah peristiwa penangkapan aktivis di Yogyakarta karena dituduh mengadakan diskusi karya Pramudia Anantatu, Bram dan kawan-kawannya dijemput dan diinterogasi polisi. Untung aku sudah siap sebelumnya, kata Bram. Dia menyimpan buku-buku pemikiran Karl Marx, Tan Malaka dan Pramudia Ananta Tur di sebuah tempat persembunyian yang sulit di balik lemari dapur Sedangkan buku-buku yang lebih umum seperti pengantar politik atau ekonomi, buku klasik Samuelson sengaja diletakkan di atas rak bersama beberapa novel karya sastrawan Eropah yang sudah diterjemahkan ke dalam bahasa Indonesia. Belakangan Bram tahu ada salah satu kawannya, anggota OSIS bernama Lucia Antarini mengadukan kegiatan diskusi Bram dan kawan-kawannya kepada ayahnya yang berhubungan dekat dengan kalangan Intel. Bram dan kawan-kawannya diinterogasi berjam-jam di sebuah kantor yang belakangan dia ketahui adalah sebuah kantor badan koordinasi intelijen. Mereka menanyakan buku-buku yang aku baca dan aku menjawab bahawa sebagian besar buku itu milik perpustakaan, kata Bram tersenyum. Mereka mendesak-desak Bram, apakah dia mengenal para aktivis yang baru saja ditangkap beberapa bulan silam kerana memiliki dan mendiskusikan buku karya Pramudia. Bram mengaku tak kenal. Akhirnya setelah beberapa jam, mereka dilepaskan dan dinasihati agar setelah dewasa, embot energi yang kelebihan itu disalurkan pada organisasi yang genah seperti sayap Golkar gitu loh, dik. Aku tertawa terkekeh-kekeh mendengar cerita itu. Bram juga ikut terpingkal. Aku hanya mengangguk-angguk mendengar saran itu. "Apakah kau sakit hati pada anak osis itu, Si Lucia, yang mengkhianati kalian?" tanyaku hati-hati. "Pengkhianat ada di mana-mana, bahkan di depan hidung kita, Laurel. Kita tak pernah tahu dorongan setiap orang untuk berkhianat. Bisa saja duit" kekuasaan, dendam atau sekadar rasa takut dan tekanan penguasa," kata Bram mengangkat bahu. "Kita harus belajar kecewa, bahawa orang yang kita percaya ternyata memegang pisau dan menusuk punggung kita. Kita tak bisa berharap semua orang akan selalu loyal pada perjuangan dan persahabatan." Dia menghampiri rak bawah bukunya dan mengambil sebuah buku tebal Mahabharata yang diceritakan kembali oleh P. Lal dalam bentuk novel. Aku mengenal begitu banyak pengkhianat dari kisah ini. Dan karena itu aku tak perlu terkejut lagi, kata Bram memberikannya padaku. Aku membukanya perlahan dan lukisan komik R.A. Kosaseh berkelebat begitu saja. Tiba-tiba saja aku teringat asmara yang pasti masih menyimpan serangkaian komik wayang Mahabharata dan Bharatayuda yang memperkenalkan aku pada kisah panjang keluarga besar Bharata tentang cinta dan pertarungan merebut takhta serta kehormatan, juga pada filsafat kehidupan, kematian, peperangan, kehancuran, dan kelahiran kembali. Bagi Pandawa, Tokoh Aswatama adalah seorang pengkhianat keji yang membunuh anak dan saudara-saudaranya dalam keadaan tidur di sebuah malam yang pekat. Tapi bagi Aswatama, tindakannya adalah sebuah pembelaan atas apa yang dia anggap sebagai pembalasan terhadap taktik Pandawa dalam peperangan yang berhasil membunuh ayahnya, Dorna, kata Bram. Jadi, pengkhianat adalah sebuah kata yang relatif, tanyaku. Bisa repot kalau kita selalu menggunakan relativitas sebagai justifikasi. Seperti juga kata pahlawan, kata Bram, banyak sekali orang-orang yang diangkat menjadi pahlawan di masa orde baru ini, yang mungkin suatu hari bisa saja dipertanyakan apa betul mereka memang berjasa dan berkontribusi. Tetapi kau benar, dalam perjuangan definisi antara pahlawan dan pengkhianat harus jelas. Suatu hari pahlawan atau bandit tak boleh hanya ditentukan kerana kekuasaan resim. Aku terdiam. Aku hanya ingin kau faham, orang yang suatu hari berkhianat pada kita biasanya adalah orang yang tak terduga, yang kau kira adalah orang yang mustahil melukai punggungmu, kata Bram lagi. Barulah aku menyadari bahawa Bram sebetulnya bukan hanya kutubuku seperti yang dikesankan penampilannya yang santun. Berkacamata, berambut ikal yang tersisir rapi, dan kemeja yang dimasukkan ke dalam. Penampilannya nyaris seperti anak priai. Tetapi ternyata dia seorang yang penuh strategi dan penuh legakan. Dia tahu kapan harus menyimpan tenaga dan kapan bersiasat dan bergerak. Begitu asyik mendengarkan berbagai pemikiran dan nasihat Bram, Aku jadi tergagap ketika dia bertanya apa yang menyebabkan aku memutuskan belajar di Yogyakarta. Aku merasa belum siap untuk membuka diri atau memuntahkan hal-hal yang emosional kepada seseorang yang karismatik ini. Dia ingin bertemu dan belajar dari orang-orang yang berdiskusi dengan pemikiran besar. Kinan akhirnya membantu menjawab dia mengaku tak tertarik mendaftar ke universitas di Jakarta meski orang tuanya sudah pindah ke sana. Kinan menyambung. Bram memandangku seperti menahan serangkaian kata-kata yang siap muntah dari mulutnya. "Kenapa tak tertarik kuliah di UI?" "Aku tak tahu mengapa aku tak tertarik." Aku tak menjawab, tetapi aku ingat Aku malah bercerita tentang Asmara yang pasti akan memilih menempuh pendidikan di Depok. Apa yang kita peroleh di ruang kuliah dan kampus tak akan cukup, kata Bram seperti mencoba menahan diri. Di kampus kita hanya belajar disiplin berpikir, tetapi pengalaman yang memberi daya dalam hidup adalah di lapangan, katanya. Sebelum kami berpisah, aku merasa harus mengucapkan sesuatu yang belum pernah aku utarakan kepada siapapun selain keluargaku. Namanya Ibu Ami. Dia guru bahasa Indonesia kelas 5 SD di Solo, salah satu SD yang cukup besar, kataku dengan lirih saat kami sudah bergerak ke pintu kos. Bram menatapku. Kali ini dia kelihatan sabar. Dialah salah satu orang yang membuat aku semakin mencintai sastra selain ibu dan bapa. Dialah yang memperkenalkan kami pada puisi-puisi Amir Hamzah, Hairil Anwar, Rendra dengan membacakannya di depan kelas. Dia juga mendiskusikan beberapa karya balai pustaka atau sastra dunia. Beliau membacakan lengkap dengan suara tokoh-tokohnya. Kami semua seperti tersihir setiap kali dia membacakan kisah kemiskinan si yatim piatu Oliver Twist di masa revolusi industri di London atau kadang-kadang dia akan memilih bercerita bab pertama genderang perang dari wamena karya Joko Lelono. Meski kami masih di sekolah dasar, Ibu Ami tahu betul cara membangun gelora kami terhadap karya-karya sastra yang dibacakannya. Kinan dan Bram menatapku, menanti kalimat berikutnya yang sudah pasti bernada murung. Suatu hari, ibu Ami menghilang begitu saja. Semula kami mengira beliau sakit, tapi dia tak pernah datang. Tiba-tiba begitu saja kepala sekolah mengumumkan penggantinya, Bapak Hardi yang tinggi, berkumis dan tak pernah tersenyum. Kami tak mahu Pak Hardi kami ingin ibu Ami kembali. Kami tidak mahu belajar awalan dan akhiran dan imbuhan belaka. Kami ingin mendengarkan cerita selanjutnya dari buku-buku Joko Lelono dan Charles Dickens. Berbondong-bondong kami mendatangi kepala sekolah. Jadi sejak kecil kamu sudah mempunyai jiwa aktivis, hinan menyela sambil tersenyum. Ah itu kerana letupan ramai-ramai saja. Kami merasa sok senior, kepala sekolah hanya mengatakan beliau pindah ke luar kota. Kami tak percaya kerana tak mungkin ibu Ami yang baik hati itu, yang selalu membacakan cuplikan cerita sastra dunia di depan kelas itu, pergi begitu saja tanpa pamit. Pasti ada sesuatu yang menyebabkan dia mendadak saja dicerabut dari kami. Malam-malam aku mendengar bisik-bisik bapa dan ibu. Asmara juga mengatakan ayah dari temannya ada yang begitu saja dipecat dari tempatnya bekerja, lalu dia menganggur. Aku mencoba menahan diri untuk tidak emosional dan perlahan menceritakan bahawa belakangan aku mendengar peraturan bersih diri dan bersih lingkungan yang sudah diperkenalkan lebih dahulu di Jakarta dan kini diterapkan di seluruh Indonesia. Siapa saja yang orang tua atau keluarganya pernah menjadi tahanan politik yang berkaitan dengan peristiwa tahun 1965, tak diperkenankan bekerja yang berhubungan dengan publik. Ibu Ami jelas seorang guru dan mereka khawatir sekali kami akan dijejali pemikiran komunisme rupanya, kataku. Sejak itu aku justru jadi penasaran apa arti tahun 1965? Mengapa tahun itu menjadi sebuah titik yang penting betul bagi pemerintah saat itu? Aku bertanya pada bapak yang saat itu bekerja di Harian Solo. Karena saat itu aku masih duduk di kelas 5 sekolah dasar, bapak mencoba memberi semacam perspektif yang natural tapi tidak manipulatif seperti yang tertera pada sejarah resmi yang kita pelajari. Setelah aku duduk di SMP, aku mendengar kabar dari beberapa kawan bahawa Ibu Ami pindah ke kota lain kerana ayahnya dulu adalah PKI yang dieksekusi pada tahun 1965. Ada yang menceritakan ayahnya dilempar ke Bengawan Solo bersama ratusan mayat lainnya yang juga dibunuh. Itulah kali pertama aku mendengar tentang pembunuhan massal di Jawa Tengah Jawa Timur dan Bali. Semakin banyak aku mendengar berbagai cerita yang sama sekali tak pernah tertera di buku sejarah. Apalagi di media, semakin aku menyadari betapa buruknya situasi kehidupan di negeri ini. Aku berhenti sejenak, terdengar suara jangkrik dari luar jendela kecil kamar kos Bram yang terbuka. Aku sudah lupa dengan waktu. Sejak peristiwa menghilangnya Ibu Ami, Aku mengatakan pada bapa bahawa aku tak bisa diam saja melihat keadaan seperti ini. Jawaban bapa, itulah sebabnya kita dilahirkan sebagai orang Indonesia. Kalimat bapa melekat dalam diriku hingga kini. Itu kuartikan bahawa kita harus selalu mencoba berbuat sesuatu, menyalakan sesuatu sekecil apapun dalam kegelapan di negeri ini. Bram mengangguk paham, kau memilih tempat yang tepat di sini, laut. Jakarta terlalu tertib dan tegang. Meski ini semua terjadi setahun lalu, aku merasa baru kemarin Bram menepuk bahuku dan menyatakan dia sangat ingin bertemu lagi denganku walau tak harus di kampus. Setelah diskusi panjang malam itu, aku malah lebih sering bertemu dengan Bram, Kinan, Sunu, Alex, Daniel, Tama, Julius, Widi dan Dana di Gang Road, tempat Bram dan beberapa kakak kelas lainnya berdiskusi dan merancang strategi unjuk rasa. Sulur pohon beringin yang melindungi rumah seyegan itu tetap tak menghalangi keramaian markas kami. Motor butut milik Sunu yang kupinjam siang itu kupakir di samping, menghindari keriuhan beberapa orang yang keluar masuk melalui pintu depan. Ku lihat sunu, Narendra dan Gana yang dibantu beberapa mahasiswa beberes kamar-kamar depan, menyikat lantai, membersihkan meja. Sementara Kinan dirubung beberapa anak muda, menilik dari rambut mereka yang tak kenal pisau cukur. Aku menduga mereka adalah seniman Taraka kumpulan perupa Yogyakarta yang selama ini berkarya dengan teknik cukil kayu dan diam-diam hasilnya sudah menghiasi beberapa kulit muka buku-buku yang diedarkan di bawah tanah. Kinan segera memperkenalkan tiga seniman itu kepadaku dan mengalamatkan aku sebagai aktivis Winatra yang berbakat menulis. Sedangkan para seniman tarakah yang diperkenalkan kepadaku adalah Abiasah, Hamdan Murad dan Coki Tambunan. Rupanya tembok busuk itu akan dilukis mural oleh para seniman Taraka. Abiasa, Hamdan Murad dan Coki Tambunan memandang dan mengelus-elus tembok yang busuk itu seolah itu adalah sehelai kain sutera yang panjang melambai. Aku semakin kagum pada Kinan. Sudah jelas kami tak punya dana kecuali menyediakan bahan cat saja. Tetapi ketiga seniman itu dengan senang hati menggunakan tembok itu sebagai kanvas mereka. Aku sudah pernah mengenal beberapa karya seniman tarakah yang lebih senior daripada ketiga seniman ini. Aku senang sekali mendengarkan ide mereka untuk membuat mural para tokoh seni atau politik dan perjalanan hidup mereka. Jadi tembok sebelah kiri ini adalah jatah biasa, Kata Choki, si gondrong menjelaskan, aku akan mengisi tembok yang berjendela dengan melukis beberapa tokoh yang memberi inspirasi. Sedangkan satu tembok besar di ruang diskusi ini adalah jatah Anjani, dia si pendongeng ulung dan akan memperlakukan tembok ini seperti panel komik. Anjani, Choki menunjuk ke belakangku. Ketika aku membalikkan tubuh, seorang perempuan bertubuh kecil dan liat. Dengan rambut diikat menjadi satu dan poni yang menutup dahinya, tengah membawa beberapa kaleng cat dan kuas. Aku buru-buru menghampiri dan berniat membantu membawakan kaleng cat dari tangannya. Sebuah upaya yang sia-sia. Dia mengibaskan lengannya, menandakan bisa mengurus dirinya sendiri. Setelah kaleng-kaleng itu diletakkan, dia menyodorkan tangannya padaku. Hai, titik aku Anjani. Dia tersenyum, giginya bagus sekali, putih bersih. Lalu muncul lesung pipit itu. Tanganku menggenggam tangannya dengan erat dan seketika terpaku. Dari mulutku terdengar geraman bodoh. Aku ingin menyebut namaku, tapi macet di kerongkongan. Lawot, namanya biru lawot. Sunu membantu menerjemahkan geramanku. Matanya melirik padaku, lalu pada Anjani, seperti sepasang mata yang tengah menatap bola pingpong yang mondar mandir antar dua bat tenis meja. Aku masih menatap lesung pipitnya dan bertanya-tanya bagaimana cara seseorang memperoleh lekukan seperti itu di pipinya. Lawut, kembalikan tangan Anjani ke pemiliknya. Dengan sopan Julius mencoba membebaskan tangan Anjani dari genggamanku. Aku menyadari kemudian, ternyata kami dikerubung anak-anak Taraka dan monyet-monyet seperti Sunu, Daniel dan Naratama. Sementara Gusti sibuk memotret dengan kilatan lampu yang mengganggu wajahku, Alex hanya sesekali memotret Anjani dari beberapa sudut. Buru-buru aku melepas tangan Anjani dan mengucapkan maaf. Kinan segera mengatasi situasi rawan ini dengan memperkenalkan para seniman tarakah kepada kawan-kawan lain, Narendra, Julius, Arga, Hakim, Harun, Widi dan entah siapa lagi. Semua merubung, bersalaman, ngobrol ke sana kemari, bertanya tentang cat apa yang digunakan, objek apa yang akan dilukis dan pada akhirnya semua pertanyaan sebetulnya ditujukan pada satu orang, iaitu Ratih Anjani. Aku mundur perlahan menjauhi mereka dan melipir ke dapur, tempat yang kelak menjadi daerah suaka. Sayup-sayup aku bisa mendengar suara Naratama bertanya apa yang akan dilukis pada tembok bagiannya, dan terdengar pula jawapan Anjani menjelaskan bahawa tembok utama diberi panel komik tentang kehidupan Tan Malaka. Aku sangat tergoda untuk kembali ke sana dan berdiskusi tentang kehidupan Sang Rusa Merah, tetapi aku sangat tahu diri. Aku bukan naratama yang fasih atau gusti yang sadar akan senyumnya yang magnetik bagi para perempuan. Aku bakal menjadi patung begitu berhadapan dengannya dan aku tahu sunu, alex dan daniel akan segera berada di belakangku mendukung dan mendorong dorongku untuk berani mendekati anjani akhirnya aku memutuskan melabur dinding dapur dengan cat biru sesuai tugasku yang sudah ditentukan kinan siang itu sambil sesekali terdengar suara-suara naratama yang disela oleh ketiga kawanku yang kelihatannya ingin betul anjani tidak terjerat si pandai bicara itu Meski mereka terdengar saling membantah, kerana merasa lebih mengetahui apa yang terbaik untuk laut yang pendiam, sesungguhnya mereka adalah kawan-kawanku yang paling kupercaya. Sunu mempunyai julukan si bos bijak. Mas Gala yang puisi-puisinya menunjukkan dia kalibernya jauh di atas anak-anak kemarin sore macam kami, disebut sang penyair. Sunu Diantoro adalah sahabat pertama yang datang dalam hidupku seperti angin segar di musim kemarau. Tanpa perlu banyak bicara dan tak pernah bertukar ceracau, Sunu dan aku saling memahami dalam diam. Segera saja aku tahu, Sunu tak ingin banyak bicara tentang keluarganya. Bulan-bulan pertama kami di kampus, Sunu jarang berlama-lama di kantor Aulagong. Begitu tulisan kami selesai disunting, Sunu biasa pamit untuk segera pulang membantu ibu dan ketiga kakaknya. Setelah Sunu mengajakku ke rumahnya, barulah aku mengetahui ayah Sunu sudah lama meninggal ketika Sunu duduk di SMA. Bu Arum berjualan batik dan perlahan-lahan membangun Rumah Batik Arum yang cukup sukses di sekitar Bantul. Tapi tentu saja persoalan masa lalu Pakde Sunu almarhum tak pernah dikenal oleh Sunu kerana ia menghilang saat Sunu belum lahir terus menerus mengejar keluarganya Mungkin kerana Sunu juga jarang berbicara maka kami bisa bersahabat tanpa banyak cincong Tetapi dialah orang pertama yang bisa membedakan diamku yang berarti marah, lelah, lapar atau kini tertarik pada seseorang di masa-masa kami kos di Pelem Kecut, setiap kali aku membuka rak dapur yang kosong, entah bagaimana secara ajaib Sunu akan menyelamatkan kehidupan dengan beberapa bungkus mi instan yang dia simpan untuk masa-masa pacekle. Karena tahu aku selalu ingin menambah rasa ekstra, dia juga menyimpan cabai rawit, bawang putih dan telur entah di pojok lemari sebelah mana. Kalau aku tengah lelah dan Daniel yang manja itu berteriak-teriak entah karena minta kami membantu memberi input untuk tugas makalah filsafatnya yang rumit, pasti Sunu atau Alex yang akan membantu agar Daniel menyetop kerewelan itu. Menangani Daniel dan karakternya yang berapi-api tentu saja tidak mudah. Kesalahan sekecil apapun dalam hidup ini mudah membuatnya gelisah. Daniel datang dari keluarga yang sukar untuk menerima kritik. Bapa dan ibunya bercerai sejak Daniel masih duduk di SMP sehingga Daniel dan adiknya, Hans yang terkena polio sejak bayi itu, harus berpindah-pindah antara rumah bapaknya yang sudah berkeluarga lagi dan ibunya yang bekerja sendirian mengongkosi kedua puteranya. Aku tak terlalu faham mengapa Daniel akhirnya menjadi mudah mengeluh dan kritis kepada siapa saja. Menurut teori Sunu yang selalu mencuba memahami setiap kekurangan orang, sikap Daniel yang kritis, selalu mengeluh dan cenderung ke perbatasan nyinyir, pasti kerana sebuah kompensasi, di rumahnya dia harus menjadi kakak sekaligus ayah bagi Hans yang menderita polio, tetapi sangat brilian secara akademis. Ibunya pantang mengemis wang dari bekas suaminya, meski seharusnya ayah Daniel tetap wajib menafkahi kedua anaknya. Dalam keadaan bergurau, Daniel dijuluki si filsuf bejat kerana pemuda kawan wa ini gonta ganti pacar setiap minggu. Tapi dalam keadaan biasa, aku memanggilnya si bongsu lantaran manjanya setengah mati. Maklum, dia tak pernah bisa merengek di rumahnya sendiri. Tak semua keluarga harmonis dan menyenangkan seperti keluargamu, Lawod. Kau beruntung, demikian Sunu mengucapkan berkali-kali, jika aku menggeleng geleng melihat Sunu yang selalu saja seperti abang yang perhatian pada adiknya. Karena Sunu sering betul mengatakan betapa hangatnya rumahku, Betapa ramahnya orang tuaku dan betapa sunu tak ingin pergi dari dapur kerana masakan ibu yang membuat lidah yang beku menjadi hidup saking nikmatnya maka Daniel dan Alex bersumpah demi langit dan bumi akan mengundang diri mereka sendiri mampir ke ciputat dan merasakan apa yang dialami Sunu Alex Perazon adalah mahasiswa paling ganteng dari seluruh penjuru Winatra mahupun Wirasena hingga sulit memberi julukan yang konyol kerana terlalu tampan dan agak menjengkelkan kami yang buruk rupa untung saja dia anak baik dan sopan kalau tidak pastilah kami sudah memberi nama-nama jahanam untuknya ia menjadi sahabatku yang menyenangkan kerana kami sering berdiskusi tentang fotografi dia masuk ke rumah Pelem Kecut pada semester awal sebagai satu-satunya mahasiswa dari Timur Indonesia yang bersuara bagus. Ditambah tutur katanya yang santun, rambut ikal keriting, alis tebal, dan raut wajah yang agak berbau Portugis itu, tak heran jika mahasiswi kos sebelah sering betul berdatangan ke Pelem Kecut untuk sekadar berbincang dengannya. Mungkin mereka menyukai suaranya atau rambutnya yang tebal dan ikal atau mungkin juga mereka menyukai alis matanya yang tebal betul aku tak tahu aku lebih tertarik pada pengabdian Alex pada seni visual hingga dia mengatakan bahawa kameranya adalah bagian dari mata dan tangannya dan karena itu tak seorang pun boleh memegang kamera saya belakangan aku baru paham kamera tersebut adalah hadiah dari Felix Perason Abang Alex yang kini adalah seorang imam projo yang bertugas di beberapa dioses Larantuka, Ende dan kemudian di Pamakayo Solo. Menurut Alex, Kakak Felix atau belakangan Romo Felix nyaris menjadi substitusi ayah pada Moses dan Alex. Sang bapak wafat saat mereka, Moses dan Alex, masih duduk di sekolah dasar. Sedangkan Felix Si Sulung yang sudah di SMA kemudian secara sukarela menyandang beban ikut merawat kedua adiknya yang masih kecil, sementara sang ibu bekerja sebagai guru SD.